saya G2305 Syarita Ennis dari KFC Glen Mary, Pamisri. Apa yang saya belajar dekat sini banyak, tapi salah satu saya dah boleh overcome saya punya ketakutan kepada air. So saya boleh terjun dan dapat semangat daripada kawan-kawan. Dan apa yang saya akan bawa balik untuk saya gunakan untuk staff on the floor, tak kira lah local ke, foreigner ke, kawan-kawan ke, aplikasi 7 Star yang sangat bagus untuk saya share dengan kawan-kawan dan mungkin berguna untuk KFC.